الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أدي ميدوغي مي حادثاكي الله سبحانه وتعالى كيرت قرآنوغا إبايكا بهيغتون إبايغي نمو إكالانغي نندبا سورة لوا فبوي باوالا وافبوي أجم فدامي حادثة كيمي مكي دوروغا مع نبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ಗೆ ಹಿಪ್ಪುಳ ಇಕಲಿಗೆ ಫಾನು ಎ ಮಿ ಕುರೋಂಗಂದಿಯ ಮಸಕ್ಕೆಪ್ಪುಳು ಅದು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಮಗ ಗೋವಾಲೆವ್ವೆ ಉಮ ಇಕಲಾಂಗೆ ಇಕಲಿಗೆ ಫಾನು ಇಕಮುಗ ಇಕಲಿಗೆ ಫಾನು ಹಿಪ್ಪುಳು ಹಮಜ ಸವಾದೆ ಬವಾ ಅಜಿಮ ಫದಾಂಗೆ ಇಕಲಿಗೆ ಫಾನುಗೆ ದೌವತು ಕುರಿಯರಾಗಿ ಅನ್ನಕ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವಮು ಗೌತುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವಾ ಫಾ ಹಾದಿಸಾಯ್ ಮಿಗತುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ಹಾದಿಸಾಗ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವಾ ಫಣಿ ಜಿನ್ನಿಂಗೆ ತೆರೆಂ ಬಯಕು ಇಸ್ಲಾಂ ವೆಗೆನ್ ನೋತ ಈಮಾನ್ ವೆಗೆನ್ ದಿಯ ವಾಹಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎ ಹಾದಿಸಾ ಸೂರತುಲ್ ಜಿನ್ನುಗೆ ಎವ್ವನ ಆಯತುಂ ಫಶಿಂಗೋ ಸತಾರವನ ಆಯತ ಕಲಾಂಗ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆ ವಾಫೆ ಅಜ್ಮೀಗೆ ಇತುರು ಅಲ್ ಅಹ್ಕಾಫ್ ಸೂರತುಗೆ ನವಾವಿಸ್ವನ ಆಯತ 32ವನ ಆಯತು ಗವೆಸ್ ಕಲಾಂಗೆ ನಿವಾಹಕತ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆ ವಾಫೆ ಹೆಮ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ಹಾದಿಸಾ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆ ವಾಫನಿ ಮೈ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಕ್ಕಾಗ ದೀನ ಗೋವಾಲೆ ಇರುಗ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಅಹುಲುವರಿಂಗೆ ತೆರೆಂ එකලේගේ ෆාන ඒරු ඉජාබ දෙමුන් දියා මීහුම් මදු එන්කම් මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හිප්පොළු හමජස්සවා දෙවවා එකලේගේ ෆානුගේ රිසාලතු මීස්තකුන්ගේ තෙරේගා ෆෙතුරිගෙන් අන්නකම්ගේ ඛබර් ගයිබුගවා කමෙක්ගේ ඛබර් අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා දෙවියෝ මුගතුම් මේ හාදිසා බයන් කො දෙවවා ෆනි මිගතුම් මේ de suratul jinnu ga di suratul ahqaf ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan koddewa fani jinni ge terem bayako kiriti qur'anu ge adu ehuma fahuga iman begen diya wahak bayin ilberi bayan korwa fa gotuga mi de suratu ga bayan me fa miwa de hadisa kimi in hadisa ge gotuga ilberi bayan korwa fa bayin ilberi ane bayin ilberi bayan korwa gotuga i de hadisa em de hadisa e kadange bayan koddewa fani මිගොතුන් එම්මෙ ෆුර්තම හාදිසාය ගොතුග බයන් ගොස්ෆවනි සූරතුල් ජින්නුග බයන් වෙෆවා හාදිසා මිගොතුන් අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න් අබ්බාස් රදියල්ලාහු අන්හුමා කිබන් ඉමාම් බුඛාරි ඉමාම් මුස්ලිම් රිවා කරවාෆා රිවායතුග මිකමුගේ තෆ්සීලු බයන් කරයිෆොයි මිගොතුන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් රසූල් කමා නබී කමාගෙන් ෆොනුන්ගේ කුරීග ජින්නින්ගේ තෙරේගවි ෂයිතානු එම් ಜಿನ್ನಿಂಗೆ ತೆರೆಗ ವಾ ಒರೆದಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ತಾ ಕುಫ್ರ್ ವೆರಿವಾ ಅಮ್ಮನ ಮಿಕೆನಿ ಶೈತಾನುನ್ನೆ ಹೆಮೆ ಬ್ಯಾಮಿಯುನ ಕಿಯೈ ಉಡುತಕಂ ಅರ ಉಡುತಕುಂಗ ಮಲಾಯಿಕೆ ಬೇಕಲುಂ ಎಬೇಕಲುಂ ದಕ್ಕವಾ ವಾಹಕತ ಸಿರ್ರುಂ ಅಡುಹಾಗೆ ಎವಾಹಕತ ಬಿಮುಗವಾ ಎಮಿಹುಂಗೆ ಕಾಹಿನು ನಶಾ ಸಿಹುರ್ ವೆರಿನ ಎಬ್ಯಾಮಿಯುಂ ಗೆನಿಸ್ತಿ ಉಳುನ್ ಮಿ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ನಬಿ ಕಮಾಗೆ ಫೊನುಂಗೆ ಕುರೀಕ್ එහෙමම එබෑමි හුන්න කොම්මෙ සොරක මානෙකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා නිම්මවා කන්තත්ත මලායිකෙ බේකලුන්ගේ මෙදුග එදෙකෙවේ වාහකත වෙතරේ මිමිහුන් ඒ වාහකත වක්කම් කොග්ගෙන් සිර්රුම් අඩුහාගෙන් ගෙනස් මියොලෙන් මිකොතම් උලෙමුන් අයිස් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් නබී කමාගෙන් ෆොනුමා එකීග මි වාම්ෆෙෂ් බොදකි එමිහුන් උඩන් අරම් ෆෂායිර එබෑමි හුනා දිමාද ගිනිහිල ඔකෙන් ෆෙෂින් මාන එක මනා කරු මට්ටක එබෑමි හුනා දිමාද गिनिहिला मी अन्नम फेश कोम्बे कस मिकंतंग एमी हुना बोडविच एमी हुना मलाइके बेकलंगे वाहकत गोद सिरु अडुने हेति मिकं एमी हुना बोडु कमे कमुगा वेगें मिबෑමි हुना एकन नुवेगें मिमी हुन गे गौम मिमी हुन मिदानी एबෑමි हुनगे मी हुन गे गारिय मिमी हुन मिदानी गोस मिबෑමි हुन मे एकमा मेदुगा मिमी हुन मे वाहकत मी बदल कुरणी ತಿಮ್ಮಮ್ಮೆಂ ಉಡಂ ಅರಂ ಉಳೇರ ಮಿಗೊತೆಂ ಕಬಲ ಕಂತತ್ತ ಮೆದೋರಿ ವಾಕ එහෙ වේග තෙරෙන් එබ්බයක මිබුණනි දුනියේග කොම්ම විස්කාල බොඩු කම හිඟෑෆිය
තිබෑ මිහුන් ගොස් බදාශ කොංකමෙත්තෝ මිහිඟි කීවෙතෝ අස්ලු මි උඩන් නේරේ සබු බකි කොබාත් එහෙම මිමිහුන් එකමුගේ වාහකතන් ඔළුම් ෆිලෝ මට්ටක බිමුගේ කි හිසාබතක මිමිහුන් දතුරු කුරි කමුගා ආස්පවනි එහෙම එකිමිහුන් එකි දෙමදිමාද මිදියයි කීනෙත්තෝ වෙගෙම් යොලෙනි මිගොතුන් ඒගේ තෙරෙන් බයකු සූරතුල් ජින්නුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු බයන් කරවා ෆනි ගෑගඩක දිහ මිහුන නුවාවරුගේ එමිහුන් තෙරෙන් දිහ මිහුන නුවාවරුගේ බය මානකි තින් මිහුනා දිහ මිහුනා දෙමෙදුගේ අදදිග්ගේ බයකු එමිහුන් මියයි එමිහුන් එකන්ත හොදමුන් අයිස් මක්කාගේ බිමුගා උක්කාගේ කියවනු බාසාරා හිසාබුගා බානේ බාසාරා හිසාබෙන් එමිහුන මි ආදෙවුනි ෆතිස් වගුතෙක් මිගොතු මෑ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එවගුතුගා එකලේගේ ෆානු e hisabuga ekale fa namaz fu korebe fatis namaz kamuga aswan ekale fa namaz korebe viruga ekale fa guruwan kiyawa vidalu bay riwayat hoga wagutu ekale fa kiyawa vidalu rahman suratu ge ayat hem rahman suratu ge ayat kita ane mi kiyawa vidalu e adu ahun emihun itibi ennamas rasul sallallahu alaihi wasallam adi ekale fa no ge ali hoga vi sahabi be kalna ekan igewada anugannawa hem emihun adu han tibuma fahuga Quran kiyawa adu nimunima madake yani Quran kiyawa nimunim Rasul sallallahu alaihi wasallam namaz ko nimmevima emihum bonani miye timamenna mi hurassale kamaki hemiye mi kamaki komekas Quran adohi mi mihum imam megen diyawa Allah subhanahu wa ta'ala bayan korwa fani ibamna Quran givunu hinduga imam ve ebamna qawmuge mihunge gaata gos ewaha kata bayan koriwaha mikotun Allah subhanahu wa ta'ala mi hadisa bayan korwa jinn suratu ga wahi korwa fani qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn kaleg fan wedanu washe timan kaleg fan wahi ibevijje jinninge terem bayak misanu Allah subhanahu bayan korwa fan istama'a nafarun me araybo nafar mi beenon korani mi tinaka diheka demeduge adada ema diheka wore madu tinaka wurengela edeitere komme sadadege bay ebamihu guruan adu hafiye faqalu inna sami'na qur'anan ajaba fay ehiduga ebamihu bunye ham kashawru bes timammen ajab qur'anivi kiyume gadu timammen hafime an kiyatu qur'anu ge hem kiritu qur'anu ge muriti kama kiritu qur'anu ge fashui kama kiritu qur'anu ge e asaru emihu namikuri hem emihu man timammen ajab qur'anivi qur'anu gadu timammen hafime yahdi ila rushdi fa amanna bi ekiyewu mane kurwa magdakka deni hiyo rangalu tidu magashe fa amanna bi fa hamaka shawrun harmin yan imam jame wala nushrika bi rabbina ahada adi aharmin ge raskalangiya ibs farate aharmin sharikul qur'an me wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada aharmenge veri raskalange aduma bantari verive ekalage matveri odigem veye mattakhadha sahibatan wala walada ekalange bisalega abikabalaku adi darikalaku wes adi nuhipawe mane ekalange ebbes abikabalen adi darikalaku wes noye ema mi ibaratu ilmeni bayan korwa fe mimihunna kimi nasara inge baykamuga ei nasara mi Allah subhanahu wa ta'ala yang ambilna mi manika amikamale ku akamasha adi darikala ku akama amu gotegga nota amuko egota tuhumat korami hunnaki nota egota gabul korami hunnaki embe mi jinninge mi hunnaki mi nasara dinuge baik kamuga emihun aaruga tibi ennam se emihun qur'anuga devumun emihun imam wegen emihun midiyei wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allah shatata adi timammenge terin jahilu kam bodu tandoru nuisne eka moya mis mihun Allah meduga haggun ekkibae fawa haddu fanala fawa basta buneye man Allah ekashige nuwa basta timmamenge tereng e tandoru nudanna mis mihun haggu nenge mis mihun emin egota bune ore wa anna dhananna allan taqula al-insu wal jinnu ala Allah kadhiba adi Allah med insiya quest adi jinniya quest evves doge nubunane kama timmamen hi kurame eman timammen hikuri ebbes insiya ko jinniya ko Allah meduga dogu wahake nudakkane kamash egutoshe timammen hikoggen tibi kuriga
Allah subhanahu wa ta'ala embaku nisbekko Allah subhanahu wa ta'ala darikalaku nisbekko mifada kankan kuriruga timammen hikuri egota insiya kusadi jinniya kues egotan Allah meduga nubunane kamashi wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa kan bayan korwa fani ad insinge terem firihenun take em insanuge terem firihenun take jinninge terem firihen bayegge kiban rakkatirikama edekamuga wiye mane ki kankamuga bayfara siguru hedumuga anabba fahara kuriga buni gotan e forui fonna wahakata genes eka ifad kankan kurumuga egota ehi insanuge terem bayaku jinninge terega wa bayegge ehi terikama rakka mane ehi terikama sha rakkatirikama ediulei ehmima fazaduhum rahaqa ehm ekamuge sababun jinnin bodave ane jinnin bodave insinna kufur werive manaki insanuna ane gellun de baykamuga ebamihum wagindiye wa annahum dhannu kama dhanantum allan yab'atha Allahu ahada aditi ebami manaki jinnin hikuri ane eurem ves ebai insin ves hikuri Allahu ebbes miyaku alum dirumaka nufonuwane kamash mani giyamet bo walu nufonuwane kamashe hikuri kome kas migota miwahaka ebamun qawmuge mihuna deke unima emihum ibrani den kobahiye tikamuge dalilaki anika kobahiye tikamuge dalilaki mane ki ekadege faano e gowalumu ki tedukama ekadege faano e gowalumu ki boduwegemba gowalumu kamuge dalilaki kobat ehdo iman begen diyamihum ibrani wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhba ei timammen manika timammen uduge khabartan hoda timammen ane mi udan ara alunime ehma ege fahuga timammen fahum mane ekale faano nabi kamage fonunima timammen mi fennani etantam balahattawa gadafada malaike be kalunna girihira takun etam furifawatiye man udan nere em eye kamge dalila kiye me aada khilaf kamke mi kamakimi wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada adi timammen eurutan e mani euduge tantanuga timammen e humun wakkan kurmattaka timammen isinde tibe kamuga timammen wiimoe kuriga ennawas miharo e udan aran ole mihaka dimada annani ginihila takiki em ebayaka amaz kurevi anna ginihila takike ebayaka dimada mi annani wa anna la nadri asharru nurida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada adi bimugawa mihuna irada korawa fani nubayakakka nuwata eurenge ve raskadange eurenna irada korawa fani tedu magakkan timammenna kashe nengi emane ki kon kotekkan Allah subhanahu wa ta'ala mimaru korawa fani dengi yaki ge bamihum ibunani ebamihum ge halatu hema jinninna kiwesei ham aharmege terega wa fada ekiki baybay wa bayk ebamihum ge terega rangalo mismihum wa kamwes adi ebamihum ge terega nubamihum wa kamwes hem ebamihum ibunani wa anna minna salihun adi ham kashawon saharmege terega weye salihun weye he rangalo mihum weye wa minna duna dhalik adi harmege terega weye enu mismihum man ki he rangalo nu mismihum weye kunna tara'iqa qidada aharme mani tafaat baabay behigenne hem timamege terege soni tafaat ba aharme insanu ge terege tafaat baabay tafaat goigota behigen wa fada hiyo kama nubakamuga tafaat baabay behigen wa fada adim fada musadikama ara bara nuhiya gotaka baladaras baabay behigen wa fada timamege terege soni gota baabay bihife wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba adi timammenna bimuga Allah nukuladdaanu levenege kama adi ekadange filagen diumgawas nukuladdaanu levene kan timammen yaqin koramuwe hem timammen enge Allah subhanahu wa ta'ala evren gadawe nuganevene ekadange barawan antweri kamge maccakan aharmennaka mi gadawe nuganevene kamga wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih denge foge bam bayan korani e qur'an adu hinduge min kinikan kan takkuri ema wanna lamma sami'na al-huda ema hidayatuge tedu adu timammen ehi hinduga amanna bi timammen iman vejjan
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا مي فاي اميه کے ویرس کدانگا ایمان وا میها دناش فاي دروما اونی کروا فانی کمکا ادی انیا لبدانی کمک امیها بیرن گننانی එමෙනේ කී එපද කමක බිරු ගන්නානේ බයි නෝනේ දෙගේගේ ෆෝග බයන් කරණි වන්නා මින්නල් මුස්ලිමූන වමින්නල් قاسطون අධිහම් කෂවරම සහර්මෙන්ගේ තිරේගවේ මුස්ලිමු වෙයේ වමින්නල් قاسطون අධිහම් ෆදාන් අහර්මෙන්ගේ තිරේග තෙදුමගුන් එක්කිබා එෆාවා මිහුම් වෙස්වයේ فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا فاي إسلام وميهم مسلمون قطعا وميهم دلناش فاي أورن تدمج اختيار كفية أدين فدانهم فهم إبامهم برني وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا أدي تدمج إكبا وميهم دلناش فاي نركاج درك مجا إبامهم واني هم إبامهم إما ومفهوبا إبامهم قومه ميهم نعى دعوته القرآن وجعلوا إذكون واحدة إبامهم مي فور كتل كل بيان بدي أقول هم مي حادثة غولي هم حادثة الله سبحانه وتعالى أحقاف سورة قص بيان كروا فني كل بيان بدي أقول تبين علمي بيان كروا في سورة الجن كم يبا حادثة سورة الأحقاف كم يبا حادثة كم إن حادثة كم كبين علمي بيان كروا في أنا بيان كروا في مي ده حادثة كم ميقولون أحقاف سورة الله سبحانه وتعالى إبامهم جواهك بيان كروافني كلام وحي كروافني وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن أدي هذوما قراشه هندوغا تيمان رسكلانge جنينge ترين بايكو كورين بيان بدي قلت ميتنوغا سكلان جوافني نفرا من الجن إما ديه ورك الجن أنا مانك ديه ورك جنينge ترين ميون تيمان رسكلانge කලේගේ ෆානු ගාරිහ ෆොනු විහිදුග හඳුම කොරාෂ යස්තමිඋන අල් කුර්ආන් ගුරුවාන් අඩුහු මට්ටක හැම එබෑම මිදියේ කිනෙත්තෝ වනි බෙලු මට්ටක එදියේරුග එබෑමි හුන කොම්මේකස් ෆහරගේ වෙදාන මි දෙහාදිසා එක්කමුග වෙසුන් එයි එකශීගෙන් වාක මිල්බෙන් බෑම් කරවාෆ මි දෙහාදිසා එක්කමුග කුරීගේ හාදිසාය මි හාදිසාය فلما حضروه قالوا انصتوا فإبامهم එකලේගේ ෆානු ගාරිහන් ආහිදුග හාසිරු හිදුග එබෑමි හුන්නේ කනුලා අඩුවහාෂ قالوا انصتوا කනුලා අඩුවහාෂ එහෙම ඉන්මල් බයන් කරවාෆේ කීරිත කුර්ආනුම් හිදායත් ලිබුමුගේ ඉම්මෙ මුහිම්ම කම කීයේ කනුලා අඩුව කුර්ආන් ඒ කියවෙනි කීකේ කම් රංගල කනුලා අඩුව මානනේගේ කම ගවණින මේ කියනි කීකේ තෝ විෂ්ණු එහෙම ජින්නින්ගේ තෙර මිමියුම් වෙසයිස් මිලනි ෆතම කනුලා අඩුවහාෂ රංගල ඒ කියවෙනි කීකේ තෝ කොමෙකස් كيوا نيوما اكيغا اكيو ادوهما اكيغا اك نيوما اكيغا فلما قضي ولوا الى قومهم منذرين فلما قضي اما قران كيوم غادو نيوما اكيغا ولوا الى قومهم منذرين ابانهم قومك غاتا ابانهم دي انذار قرا بايگه گوتوگا එකම දවතු දෙ බයිගේ ගොතුග එබෑමි හුන් දියේ කොමෙකස් එබෑමි හුන් විදියේ එබෑමි කවුමගේ ගාත එකලම් වහී කරවාෆනි قالوا එබෑමි ගොස් එබෑමිගේ කවුමගේ මිහුනා මි ගුණනි යා قومنا ඒ හරම කවුමගේ මිහුනේ ඉන්නා සමිඅනා කිතාබන් උන්සිල මින් බඅදි මූසා හම කෂවම සහරමෙන් අඩුවහා ෆීමේ අනේ ෆොතෙක්ගේ අඩු මානකි බාවාලුන් ෆොතෙක්ගේ අඩු උන්සිල මින් බඅදි මූසා ಮೂಸಾಗೆ ಫಾಣ ಫಹುಗ ಮೂಸಾಗೆ ಫಾಣ ಬಾವಾಲೆ ವುನು ಫೊತ ಫಹುಗ ಫೊತೆ ಬಾವಾಲೆ ವುನು ಅಡು ಮುಸದ್ದಿಕಲ್ ಲಿಮಾ ಬೈನ ಯದೈ ಐ ತೌರಾತ್ ಮಾನೆ ಮೂಸಾಗೆ ಫಾಣ ಬಾವಾಲೆ ವುನು ತೌರಾತ್ ತೆದುಕುರನಿ ವಿ ಗೊತುಗೆ ಯಹದಿ ಇಲಲ್ ಹಕ್ ಎ ಫೊಯ್ ಮಗುದಕ್ಕೈ ಹಗ್ಗು ತೆದುಮಗ ವೈಲಾ ತರೀಕಿ ಮುಸ್ತಕೀಮದ್ ಸೀದಾ ವಿಗೆಮ್ಮ ತೆದುಮಗ ಮಗುದಕ್ಕೈ ಫೊಯ್ එම මේ ආයතු ගිල්බෙන බයන් කරවාෆේ විබෑම වුණ කිමි යහූදින්ගේ තෙරෙමි ජින්නින්ගේ බයික් කමුක ඒ මිබෑමි හුන් බයන් නොකර මේ ඉන්ජීලුගේ වාක මේ බයන් කරන්නේ මූසාගේ ෆානෆෝ ඉංගේන යහූදින්න කියේ ඊසාගේ ෆාන ඊමාන් වා බයනු ඉන්ජීලන් ඊමාන් වා බයනු එම් හුන්න කියයි එහෙම එෆද ඊමාන් කමික තිබි බයික් කමුක මිබෑමි හුන්න කිමි එම්බේ බයින් ඉල්වන බයන් කරවාෆුන් ෆද සවබතකා හොරේ පුරින් බයන් මෙදිය හාදිසා කිය නසෝරා දීනුක තිබි ජින්නින්ගේ තෙරෙන් බයක මෙදුක හිඟාදිය හාදිසා කමුග සූරත් අහ්කාෆ් ගමි බයන් වේ ගොස් පව හාදිසා කිමි යහූදි නොත මූසාගේ ෆාන ගවාලෙ වෙවි ගවාලෙ උමතිග තිබි බයික් කමුග බයන් කරවාෆ් එහෙම එදි හාදිසා කමුග ඉල්මෙනි මිෆද ගොතු
dalil nangawa mi de hadisa kam komme ke sebami mi bunani imma Musa ge fana fahuga Musa ge fana bawa le wonu ad Tawrat fahuga ehim fote bawa de vijje kirit Qur'anu ge wahaka efoi ei Tawrat stedukurani fotike adin fadan tidumaga magudak kade efoi kirit Qur'an hakku rangalu maga tadu mane manik rangalu tedu maga efoi magudak kade ya qaumana e harabenge qaumuge mihunne ajibu da'i Allah ge magange gowadabwa bekalaka tibamiyum ijaba deshe manik Muhammad sallallahu alaihi wasallam tibamiyum ijaba deshe wa aminu bi adi tibamiyum ekalege fana iman washe yaghfiru lakum min dhunubikum erum Allah subhanahu wa ta'ala tibamiyum ge fafata fussawa devwane wa yujirukum min adhabin alim adi boduwege wendeni azabu tibamiyum salame kod devwane kalam gerun tibamiyum salame kod devwane waman la yujib da'i Allah em kurimi bayan kuri e gowalwa bekalakan ijaba difikamu gawani nama libene faadat ei faafataka fussewun libuma narakage azabun salame begendiu ijaba nudifikamu gawani nama ijaba nude mihekamu ibahak bayan kuri waman la yujib da'i Allah go magangi gowadwa bekalaka ijaba nudifi mihekamu gawani nama فليس بمعجز في الارض وليس له من دونه اولياء اما بمغا ekalaange filene evvestane nonnani em fila ekalaange filene evvestane mi bimmati ganwane walaysa lahu min dunihi awliya Allah fiwa evves ehiterwane evves farata evves mihakunwane ulaika fi dalalin mubin efada mihunna kiye bayanbe gemwa magfurid megawa baike em Allah subhanahu wa ta'ala bayan korwa fani mi bayan gawa emma mi hadisa ogun balala in furta mekkamaki mi hadisa ga man nabiyya sallallahu alaihi wasallam mikam igewada nugannawa Allah subhanahu wa ta'ala mikam ge khabar mi de suratu ga ingewi manuni em kalifan se gewada gem fawani mi khabar da kiritu Qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala ingewma midige kuri bayan bediye ane gota Rasul sallallahu alaihi wasallam hippulan hamajessewun ekalaange devve viyei ekaleege faanuge dawwatu fulawumun daaka he makkaage eeruga mihun iman nui kamuga vi namais mota madun mihun iman ve die kamuga vi namais mi kaleege faan mane ekaleege faane goade vivun mistunge terege madmadum feturike daakamuge ufaaweli khabarege gotuga Allah subhanahu wa ta'ala mi hadisa mi wani bayan ko debba adin fada mi aki kal gon menna Allah subhanahu bayan ko debba fani jinninge emihunge bayin wahakata mi wani bayan ko debba fa ebamihunge terega we sahara benneke eggota he orangalo mi hunna enu mismi hum waka mi wani bayan ko debba fa emihunge terega stafatu darajaga tafatu mi hum waka mi kanange mi wani bayan ko debba fa adi me fadan algon men insan neke eggota Allah subhanahu wa ta'ala hiyomaga tabawumuge taklifu ekalange wani ebamihunna tasawaf waka ebainge adi me fadan ebamihunge terega wes iman bi mihunna Allah subhanahu wa ta'ala akhiratuga boduwegen wa niume ekalange debbawane kama naraka ga adabun salame korabwane kan enginge bade adin fadange bam betere iman nuwami hunna ekalange mi naraka ga ebami hunna uquba debbawane kan bes mi hadisata kun algomenna enginge bade ilmeri bayan korwa fe mi sawabta ka hore ilmeri bayan korwa fe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge matweri sahabi insinge tere wafada em Rasul sallallahu alaihi wasallam ekuga ewluwi sahabi be kaduna kiyai ekalege fana baddalu wadaage ekalege fana iman wi mihunna kiye ekalege fana ge sahabi efadan hama jinninge tere gawes ekalege fana ge sahabi wakamuga ei ekalege fana baddalu ekalege fana iman wi fawa farat ei sahabi kam ehen namawes evves ehem kamigga ei hangurama ekkamuga vinamas adi hadise riwa kurun kamuga vinamas min evves kamegga en evves farategge bæveri umen asfawa kamin evves dalile kiridu Qur'anu gas man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadith pasfuta gas ge kanne en kamu min gen ilmen dalil nangawa jinninge faratun egotan ehi terikama vaega madada mifada kankam eduma kiyei hudda wegen waane kame nun kamuga adi ebamunu egota manawas ko mane ebam tere ebamunu mana kore fa kamik kamuga ei insanunna egota gulum beewuma kiyai insanunna kankamuga hiteri wedi insanunna ekankamuga me
kankamuga magfahi koddi mi fada kankam kuruma kiye ehme emihunge teregawa mu'minu heyo rangalu mismihun insanu naka egota gulum bawa efada kankam koshe nulena adi emihun nangei huddavegen wane kame nunkamuga silmeri dalilu nangawa mi hadisata hoge tereng ei ebamuge teregawa mu'minu muslimu egotan insanu nan ehiteri wakamuga waninama hagigatuga man nabiya sallallahu alaihi wasallam korawafa materi hangurama takaka ane taka adi enuwes kankamuga ekalege faana ihiteri we wadaya gatun ei ma awda wegen ba kamekkan algon mennan engin ebade enkamu mi kankam algon mennan Allah subhanahu wa taala mi wani bayan ko dewafa adi fadan algon mennan mi hadisa inginda ane muhimmu kama kimi kiriti qur'ana kimi dawwatuge emme muhimmu kama ميستكون تيرين جينا ميهون هداية فنا إما مهم وسيلة كيمي كيرت القرآن هم كيرت القرآن أدوهاجي كيرت القرآن أمد وشنا فكر كوجين إتب بيك واني إسلام دينا بدف أي هم يكني إيرا كونم ميدو أقول من ميدو دنيا بداني كم قوينا مايس إتب بيك إسلام دينا بدهين عاده كيرت القرآن أدوهاف كيرت القرآن أمد وشنا فكر كوجين كيرت القرآن جوا واهك تكامدوغا विस्ना फिकुर को हजागे तेदुमगो दिबी फायदा हम किरित कुरान के अल्लाह सुब्हानहु व तआला क़ियामता हिसाबा जहंदे लवाफा दिमिगेंबा मुअजिज़ात के गोतो कदांगे लवाफा फते मी फते की हम किरित कुरान में दुगा विस्ना फिकुर को एफो कियावा हिदुम की मान मतवेरी कमे की गोतुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला वनी लवाफ हम किरित कुरान में दुगा अलगोने में हमें के किरित कुरान कियोंगे मैं कमे किरित कुरान गिनगिना कियोमा की मैक कमे मतिवरी के मगम अलुकमिंग हमें यह हकीका किरित कुरान के किवनी कोचे तो अलगोर में विस्ना फिकुरुम कुरमा किवे सेई वर मुहिम कमे मी किवनी की केतु अल्लाह सुब्हानहु अंगवाफणी मी की केतु एकं अलगोर में उगेनी 10 कुरमा किये वर मुहिम कमे एकमुगे तफसील ता अलगोर में 10 कुरमा की किरित कुरान के तफसील नोत तफसीर अलगोर में 10 कुरमा किये एक सबंग इथुर मीहाया एफोतुन हिदायता थेदुमगो फेनिगिंदानि कमे अदि एफोतुगे जरिया अलगोन मेंगे दुनियावी हयाता अदि उखरवी हया बाजवेरी वेगेन दानि कमे हम फदा और में एम फह फायदा है का मी हादसा अलगोन में दिबिगेन दा कम की कुरी गे हादसा तो फदा अलगोन में ईमान का दिबुमा एकीगा मी ईमान का अलगोन में हिम मी हुन्ना फोर को देवे तो मसके कुरुंगे अलगोन मेंगे जिम्मा एकं अलगोन में कुरंजे है कम एकमुगे मतवेर कं अलगोन में ना हामवेगिंगे बद हेंकम मी ईमान कमा मी हा विस्मियं कैरी कोरमा किये हे रंगल खंत तक कोरमा हे रंगल सोल अमल तक कोरमा मी हुन गोवालो मकिये मतवेरी सवाबा दरुमदिबे वर मुहिम मैं अने मतवेरी अवेगेंबा अमलेकं अलगोन में नेंगेंदे ए रसूल बे कलना नबी बे कलु ए जिम्मा अदा करे बेबी मतवेरी बेगेंबा अमल ए अमल किये हेंकम अलगोन में दिफावा इल्मिगे जरिया अलगोन में दिफावा अलगोन में कुलदान मीबरकुम मीस्तकुन हियो मग गोवादुमा हियो कंकम कुरुम गोवादुमा रिवेत अखलाग गोवादुमा मी कंकम कीमी अलगोन में कुरंजे कमिक्कं अलगोन में इंगिंदे दुआ कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला अलगोन में देवा फमिवा ईमान कमगे मतिवेरी नियमतु अलगोन में साबित को देवा मी नियमय अलगोन में इतुल को देवो अदि अलगोन में की मी मतिवेरी गिंबा हिदायत को नियमतुगा साबित गिंबा बाई कमगा अलगोन में देवो सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व सल्लल्लाहु व सल्लिम व बारिक अला नबियिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।